Спортан өллөхпүнэ даҕаны өллүм диэм суоҕа диэбиттээҕэбит талан ылбыт идэтигэр, спорка олоҕун тиһэх сылларыгар диэри бэриниилээхтик үлэлээбит Иннокентий Васильев. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык олохтооҕо Иннокентий Тихонович Васильев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Дэгиттэр спортсмен, айымньылаах учуутал, талааннаах фотограф, уруһуйдьут, хоһоонньут, Саха сиригэр бастакыннан спорт албан аата түмэли төрүттээбит саха спордун сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит үтүөкэннээх киһи туһунан бүгүн кини чугас дьонноро, үөрэнээччилэрэ, үөлээннээхтэрэ ахтан-санаан ааһыахтара. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бастатан туран мин Никитий Тихоновиһы кытары үйэтин тухары бииргэ сылдьыбыт киһиттэн, үөрэнээччититтэн, эмиэ да доҕоруттан Дмитрий Сыромятниковтан кэрэһиннээхтэн саҕалыахпын баҕарабын бүгүҥҥү кэпсэтиини. Кини үтүө киһиэхэ уһуйуллан, кэнэҕэһин бэйэтэ сахалартан бастакыннан дуобакка аан дойдутааҕы категориялаах судья буолбут эбит дии. Уонна маны сэргэ Дмитрий Васильевич Дуобат аан дойдутааҕы федерациятын маастара, бэтэрээннэргэ аан дойдутааҕы чемпионат биэс төгүллээх чемпиона. Дмитрий Васильевич, дьэ эн бүгүн кэпсэтэр киһибит туһунан киһиттэн таһыччы киһи этэ, дэгиттэр спортсмен этэ диэбиттээххин. Иннокентий Тихонович Васильев мин оҕо эрдэхпиттэн билбитим, көрбөккө эрэ оннук улахан киһи. Киниттэн бу саха спордугар ола легенда, уһулуччу талааннаах киһи. Спорт сайдыытыгар наһаа элбэҕи үлэлээбит, үйэтин тухары үлэлээбит, айбыт, туппут киһи. Ону таһынан бу үйэтитиигэ наһаа күүскэ үлэлээбитэ. Мин 1956 сыллаахха Пермь Мэҥэ Хаҥаласка Пермь Мэлдьэхси мас бугунньах сэттэ кылаастаах оскуолатын үөрэнэ сылдьаммын бэрэскибин сылдьан. Онно Громов Михаил Гаврильевичтэн нууччатын учуутала колосоводтаах этибит, спорду наһаа сэҥээрэр, биһиэхэ наһаа кэпсиир этэ. Ол киһи саас хаһыаттан, журналтан ин быырыскалан аҕалан биһиэхэ кэпсии көрдөрөр этэ. Ол Союз аан дойду республика күрэхтэһиилэр. Онно Иннокентий Тихонов Васильев диэн бу саҥа аат күрэйдэ Хайарга педучилище студеннара Гаврил Попов, Александр Игнатьев, Иннокентий Васильев уонна ити биирдэстэрин өйдөөбөппүн. Хайыһарга бу республиканы ыланнар чемпионнаатахтара дии. Ону маннык киһи баар эбит диэн хайтара мин наһаа умсугуйа тонноннуя хайардыыр этим. Онно биһи бэйэскэ үөрэнэ сылдьан оройуон киирэн хайарга аан бастаан ити оскуолаҕа чемпионнаан таххыбыппыт инньэн наһаа интэриэһиргээн. Сэттис кылааһы бүтэрэн баран 5-8 сыллаахха Бүтэйдээххэ үөрэнэ тиийдим. Ону Бүтэйдээх Мэҥэ Хаҥаласка үһүс орто оскуоланан Мэҥэ Хаҥалас 10 нэһилиэгиттэн уонна Амма үс нэһилиэгиттэн сүрдээх элбэх оҕону хомуйаннар дьэ ахсыс кылаас аһыллыбыта. Икки кылаанна үөрэммиппит, бастаан төрдүөн биир этибит. Дьоннортон хаҥа тиийбит дьоннор биһи көрүү-истии туох усталларга түбэстибит диэн. Оттон биһи уолаттар сүрдээх спортивнай өйдөөх санаалаах дьоннор дьэ физкультура учууталлара хаттара буоллаллар диэн көрөбүт. Ара биир таах дуугуннаах хаама сылдьар чэпчэки баҕайытык кыра оҕус уҥуохтаах киһи, сып-сытыы көрбүт кэлбит барбыт киһи, тыал курдук сылдьар киһи. Ону тоҕо бендериннээн дьиэлэҥкэйдээх хаамар буолла. Аны кэнники өйдөөтөхпүнэ, били хайыһарга толчковай наабыгы били мээнэ бириэмэни ыыппат кэллэн бардаан барытын оннук туохту эрчиллэ сылдьар эбит. Биирдэрэ буола Слепцов Валентин Филаретович диэн эмиэ олохтоох. Ол Иннокентий Тихоновскай туохтаатахха үрдээх хокку, бэдээр соҕус киһи дьэ наһаа тапсан үлэлээбиттэрэ. Хара манныгы күнтэн тон биһи уруокка олох атын эйгэҕэ киирэн хаалбыппыт. Дьиинэн бу Мэҥэ Хаҥалас 10 нэһилиэгэ диэн оччотооҕу оҕолорго биһи дьэ оннук маннык баар буолуон сөп этэ буолла. Дьэ биһи Атын оҕолортон хаалбатарбыт диэн ол мэлдьэхситтэн барбыт оҕолор. Иннокентий Тихонович тула бары наһаа хаттар оҕолору оннук түбэ тардан олох хаһааҥҥыттан билэр бу бэйэлэрин оҕолорун курдук оннук майгылаах учуутал эбит этэ. Дьэ оннук туохтан дьэ бастакы сиэксийэлэр саҕаланнылар. Онтон аны хаар түстэ. Хаабыттан күһүҥҥү бастакы хаар диэнтэн төһө бэйэлээх буолуо этэ, ол куман сири туртарта. Туртарар күнү түстэ. Учууталлары уонна оскуола оҕотун бүтүннүү сир быран туора күрдьэхтэр таһааран күрдьэммит. 1 километрдээх трасса оҥороммут аны күрэхтэһии ыыттыбыт. Ол учууталбыт тэрийэр буолла. Дьэ биһи соһуйуу буолла тыытыннык хайардыы дуома киһиттэн да хаалымаары түсүһүү бөҕө бэйэтэ эмиэ сүүрдэ. Онно олох күннээн тэбэһдэр олох республикаҕа саҥа күүскэ тахсыбыт кэм эбит. Киниттэн биэһин сыллаахтан биэһин алта сылгылы Москва анныгар байына чааска түбэһэн Смирнов диэн олимпийскай хайыһардьыттары эрчийэр киһиэхэ түбэһэн эрчиллибит эбит. Онно ити Павел Колчин, Федор Терентьев, Владимир Кожин, онно оччотооҕу олимпиецтэр Любовь Козырева бүтүннүү онно эрчиллибиттэр эбит. Онно туохтаан сайдан олох манна ол иннинэ наһаа туохтаабатах киһи манна республика кэлээт да сразу Ол аата ол саҕаларта Калашников, Зюганов диэн сүрдээх күүстээх убайдарбыт бааллара, республиканы аркайар. Дьону Иннокентий Тихонович ол сыл ити сыллартан туохтаан республикаҕа ханьарга хас да сыл иннин биэрбэккэ соҕуруунан хотунан сүрдээх элбэхтик күрэхтэһэ сылдьар этэ. Уонна биһигини аҥардас хайыһарга буолбакка Кини хайтара туох да боростуой сүрдээх киһи учуутал диэбэккэ тэннээҕин курдук туттан хаптан биһигини кытта онно хаастаах оҕолор элбэхтэр. Эдэр учууталтан биир-икки балыс аҕа учууталлар бааллар быһыылаах этэ. Онно биһи бары көрүҥҥэ барытыгар туохтаан уонна оҕолорунан бэйэлэринэн эрчиттэрэн биһи холобур тустуу буоллун, ханнык да көрүҥ буоллун, лүөккэй да буоллун дьэ бэйэбитин туохтаан талааннаах дьону оҕолору көрөн, дьон бэйэбитинэн туохтаан, эрчийтэрэн бэйэтэ сүбэ-ама буолан. Инньэ гынан биһиги оройуоҥҥа куһаҕаны күрэхтэһэр этибит. Ол курдук Бүтэйдээх оскуолатыттан Хүддээх да үчүгэй спортсменнар таһаарта биир-икки ыл буолаат. Те уустук ээ. Ону биһини толору орто оскуола буолар иликпит эрээри тохсус кылаас аһыллыбытын кытта биэн тоҕус сыллаах, алта сыллаах үөрэх дьылыгар. Биһи оскуолаттан штангаҕа икки Улахан дьоҥҥо штанга анньыытыгар икки призер оҕо. Хайыһарга республика бэйэтин кытта өрүөн тиэйэн көмүскэ Петя Бурнашов диэн баара. Аны баскетболга биһиги кыргыттарбыт икки сыл субуруччу бастаабыттара. Оннотон оройуоҥҥа биэс сопхуос, үс орто оскуола, уонна Майа сэлиэнньэтэ. Тоҕус команда комплекснай спартакиада элбэх көрүҥ күрэхтэһэтибит. Онон биһи уолаттар төрдүс миэстэ буолбуппут. Тустууга киирэммит бэйэбит эрчиллэммит, эмиэ куһаҕаны суох тустан үс уолбут миэстэлэспитэ. Уонна республикаҕа тиийэн Сутаакап Сеня диэн Амма уола Петр Алексеев тете аатырбыт тустуукпутугар айас 200 оскуоланы хотторбут этэ. Аны Баанньа Левин диэн табаҕы уола ити Алексей Атласов аан бастаан оҕолорго чемпионнары кинини кытта киирэн бэйэтин яһыныгар иккис миэстэ буолан турар. Аны билсибэккэ Ира Левна диэн оройуоҥҥа чемпионнаан республикаҕа киирэн мен наһаа үчүгэйдик кыттыбыта. Экинчи суолчанан эргиччи талаанна барытыгар үчүгэй. Ол курдук кини республика биэс көрүҥҥэ чемпион. Хайыһарга чемпион, велосипедка чемпион, Гудуомуну диэман онно чемпион, дуомакка тэхтэн күрэхтэһии чемпион буолан турар. Ити курдуктан эргиччи талааннаах. Кини ханнык баҕарар көрүҥҥэ дьарыктыан сөп. Ото били эргиччи талааннаах буолан биһигини эрчийэригэр уонна Уопсайынан, сүрүн болҕомтотун маһыныахпар киһи быһыытынан киһи сайдарыгар эргиччи талааннаах, эргиччи өс-санаа, сиэр-майгы өттүнэн бэйэтин холобурунан мин биирдэ да арыгы испитин көрбөтөҕүм. Оттон хара өлүөр дылы олох иннилээх сап курдук кыдьыыппыт Мегабы спордун дуомат сайдыытыгар элбэхтик үлэлээппит бииргэ. Ол курдук холобура 87 сыллаахха Иркутскайга аан дойду чемпионун сүүс харахтаах дуомакка быдьарыйан матч буолбута. Онно мини судьуйанан ылбыттара Иннокентий Тихонович бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан ыҥырыллыбыта. Бу улахан билинии буолар. Так бу Иннокентий Тихонович сүдүтэ киниэхэ киһи сүгүрүйэрэ диэн биэһэн икки сыллаах, тыһыынча тоҕус жүз биэһэн икки сыллаахха Саха сириттэн аан бастаан Саха сирин тас өттүн тастан күрэхтэһэн Луомакка, Красноярскайга, Дальний Восток Сибирь зонатыгар чемпионнаан турар. Тоҕо эрэ билин ону үчүгэйдик ахтыбаттар, хайаабаттар. Уонна РСФСР финалыгын тиэн сүрдээх үчүгэйдик оонньообута. Ол оонньообут бастакы туон Дементьевтэн РСФСРга Союзка тиллим тиийэ биллэр улахан маастары кытта бастакы турга оонньоон тэннэспит партиятын Семен Семенович Николаев диэн саха дуомакка бастакы маастара бэйэтин кинигэтигэр иһирэхтик ахтан ырытан суруйан турар. Уонна 67 сыллаахха бу манна Союз масштабтаах дуомакка маастар нуормалаах турнир тэриллибитэ. Иннокентий Дмитриевич биһи онно суйуолун дьолломмуппут. Ити Союз таһымнаах күрэхтэһиигэ. Соҕурууттан сэттэ маастар кэлэн, оччоҕо биһиэхэ саха икки эрэ маастар бааны. Семен Семенович Николаев уонна Николай Николаевич Саабынап диэн. Бу туох Ленинградка бүтэрэн кэлбит, онно чөмпүйэннээбит эмиэ. Урут ман саха эригэр онно барыан улаханнык биллибэт. Тааттан оройуон дэриэбинэ оонньооччу эбитэ буолла. Дьэ бу икки киһи холбоһонно дьэ маастар нөрма. Манна Иннокентий Иккианас биһи судьуолаан турабыт. Онно Семен Семенович Николаев эмиэ ахтан турар. Ол кэлии судьуоларга, маастардарга бу Иннокентий Тихонович сахалартан аан бастаан саха сирин тас өттүн таххан күрэхтэспит бу спортсмен диэн. Дуомакка Дальний Восток уонна Сибирь зонатыгар чемпионнаан турар диэн. Онон Иннокентий Тихоновичтан хара олох аннар дойду барыан дылы оройуонугар дуома сайдыытын наһаа күүскэ үлэлээбитэ. Араас таһымнаах күрэхтэһии бөҕөтө ыытан дьон бөҕөнү үүннэрэн, уонна оттон республикаҕа күн үтүөтэ диэнтэн кэмэ суох буоллаҕа диэн. Ии диэн ааты. Ити ии диэн аата 60 сыллар бүтүүлэргэ ылыммыта. Оны Бэйэтэ ылыммыта да? Бэйэтэ. Худьалыр буллам. Ним главный худьабын. Кини көмөлөһөөччү манна республика чемпионаттарын худьабын. Ара манна илии баттаа деп ким иийен. Өстө күтүөн мандык туох туруоттур. Кабушки да тилер а. Турар була. Хада халлам бу туоххуну дор дибине. Ото илии баттаа деп илии баттаат мэ диир. Онтон аны киһим сотору буолан баран мен тон оччоттон ньаалбааным мунньабын. Коллекционер буоллам. Ара түһүгэр ии диэн алтаннан бэйэтэ Өнөр учу төгүрүк узда оҥостубут. Это харам өнөр буола, атыҥҥы мин аадыйбаппын. Ол учуталбан эмиҥэ. Деді ону лаарын жазды. Хатаммат бу ии, эм ии буолуохна дии. Ии де хуруктаах. Онтон ататын табаарыстар барата илии бастаан иннээн ии баһылайып диэн. Ии баһылап. Иннокентий баһылапта ким да билбэт. Иннокентий маттан сир дойду аайы бар. Онон ити бэйэтигэр ылыммыт аата, онон табаарыстар ону ылынан оннук ааттааммыт дьон сразу ылыннаҕа дии. Ии диэн. Ии диэтин баһылаабын не надо. Ии диэтин бара өйдүүллэр сразу. Кимин, тугун. Аҕуон алтабан роон миигиттэн 10 сыл балыс. Наар үйэбит тухары бииргэ сылдьабыт, бииргэ бултуубут, араас тэрээһиннэр барытын бииргэ ыытабыт. Онно дьиэбитин бэйэбитин сотору ыраах чугас диэбэккэ бэйэбитин постоянно хардары-таары сылдьыһан. Миигин наһаа өйөөн, миэхэ наһаа элбэҕи үбүлээбит. Оттон ол кини үөрэнээччитэ буолан, мин оскуола үөрэнэр эрдэхпинэ, оскуола күрэхтэһиитин миинэн судьуолатар этэ. Оннооҕор физкультура уруоктарын ыыттарар этэ. Онон туораттан тыыппалаах диэн ин көрөн, талааммын аһан, бу аан дойдугаттан биир эмиэ биллэр, эмиэ 204 улахан судьуйа дуомакка, тарбахха баттана судьуйа тиийэ үүнэйдибитим. Онон учууталбар, доҕорбор, атаспар махталымтан үйэм тухары кимэ суох буоллаҕа дии. Кини баар буолан, итинни үтүө киһиэхэ үөрэнэммин дии бу спорт эйгэтигэр билиҥҥээҥи бу күрэхтэһэ сылдьабын, тэрийсэ сылдьабын. Онон дьэ учууталбан махталым үрдээх улахан уонна бу оҕолоругар, сиэттэригэр, аймахтарыгар бары үчүгэйи баҕарабын. Бүгүн манна Иннокентий Тихонович сиэн балта, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, норуот маастара, олоҥхоһут Софья Сергучева-Баранова кэлэн олорор. Төрдүлэрин устарын туһунан дьээн тугу билэҕиний? Дьэ кылгастык кэпсиир буоллахха, ити олох мэҥэ дьиннээх олохтоохторо. Эһэбит Тихон төрдүлэрэ Попов Сыбаал диэн дьэ эмиэ биир биллэр киһи мэҥэҕэ олорон ааспыт эбит. Оттон ийэбит өттүнэн буоллаҕына, уна ол Тихоновичтар ийэлэрэ ийэлэрин өттүнэн буоллана Бэйбэчэк баай диэн тим мэҥэҕэ, хараҕа олорон ааспыт, Майаҕа таҥара дьиэтин туттарбыт киһи. Ити Майа олохтонуутугар ити Майа уруккута холобура Бикакан алаас туох барта аҕыйах баай ыаллаах сайылык эбит буоллаҕына, иннэ таҥара дьиэтин туттаран онту ити Бэйбэчэк баай история киирдэҕэ дии. Ити балары эһэбит төрүттээбит. Таҥара дьиэтин туттаран, бастакы оскуоланы туттаран, итинник ол туохтара биир архитектурный памятник курдук кадастровай нөмердээхиннээх бааллар. Ити төрүттэрбит олохторо. Биһи дьоммут эбээлээх эһээбит тоҕуста оҕоломмуттар. Онтон били хаамы биллэллэрэ бары улааталларын саҕана билигин оройуоҥҥа баччааҥҥы да үчүгэйдик ахталлар, Тихоновичтар диэннэринэн биллэллэр. Культураҕа, спорка наһаа сыһыаннаахтар бука бары. Улахан эдьиийдэрэ Балбаара Тихоновна диэн баар этэ. Ол буоллаҕына норуот ырыаһыт этэ. Олус үчүгэйдик тойуктуур этэ. Кылыһахтаах, баай куоластаах этэ. Ол буоллаҕына Ноорой Истапаанап олоҥхоһут олоҥхотугар удаҕан ырыатын ыллаан, оччолорго манна Дьокуускайга киирэн, Майа колхоһунай театрыгар ыллаан биллэ сылдьыбыттар. Убайа, бииргэ төрөөбүт убайа Б. Баһылайап диэнинэн биллэр. Эмиэ гировик, журналист, Баһылай Тихонович диэн Б диэтим дии. Оттон Иннокентий былаана Геша былаана И Баһылайап диэнинэн биллэр эптэ оройуоҥҥа. Ини диэн дьон наһаа үчүгэй билэллэр Ол ол убайбыт буоллаҕына элбэх-элбэх бу республикаҕа биллэр хаһыаттарга барытыгар сааһын тухары олох член союза журналистов, корреспондент, фотокорреспондент этэ. Ити балана фото туһунан ахтар буоллахха хааскаа түһэриигэ мин ийэм аҕам 4-5 сыллаахха һэрии кэнтэ холбоһон бараннар онно ити уолаттары кэргэнин мин ийэм бырааттарын үчүгэй баатык техникаҕа сыһыарбыт эбит бу санаатахха оҕо эрдэхтэриттэн бэйэлэрэ сыһыаннаах оҕолору өссө сайыннаран эптэ техника буоллун техника барытын көрүҥэ саа булт буоллун ити фотоҕа оһуоба кини усуохтаабыт уһуйбут эбит аҕам дьэ ол Баһылай туһунан эттим онтон туран мин ийэм кэлэр норуот маастара герой ийэ Клавдия Тихоновна Сергучева Васильева бу биһи сыдьааннары сыртахпыт диye. Онтон булана балтылаах этэ Марфа диэн бастакы маппыы, иккис маппыы диэн бастакы баһылай, иккис баһылай диэн уолаттардаахтар былаа дии. Онтон бу бастакы Мааппа кыыһа буларар Яна Дмитриевна Иванова. Таайбыт Кеша кыра уоллара буоллаҕына, хаамай кыра кыыстара Марфа Тихоновна Данилова Васильева была. Саха Республикатыгар эмиэ биллэр 106 тахха ырыалаах, мелодиялаах Дыгын Дархан диэн, Алаас кыыһа, Үс кутум диэн хахаҕа биллэр үчүгэй да ырыалардаах. Ити оҕо дьахтартан оннук уһууллан хаалбыттар эбит бу санаатахха. Дьонноро бары уус дьоннор. Аҕалара буола Тихонович диэн бастакы ыстакаанабыс, ыстакаанабыстар съезтэригэр кыттар эбит. Улахан кыһыл обуоһунан икки обуоһунан мал бөҕө премия ылан дойдутугар таххан чүүйэҕэ онно дьэ дьоҥҥо тарҕатар киһи буоллаҕа дии аҕалара биллэр баай киһи этэ. Иннокентий Тихонович олох кыра саатыттан кыра үһү уҥуоҕунан уонна бултуу барар үһү. Ону дьэ сутчулларга били аҕата һэрии хаҕана өлөн хаалар һэрии хаҕалан өлөн хаалбытын кэннэ дьэ бу уол оҕо бултаан аһыыр была онтутун наһаа үчүгдүк кэпсиир этэ аччыктаан бу оҕо хайдах балыктыырын хайдах кустуурун кэпсиир буолар этэ биһиэхэ дьэ итинник төрүттэрин туһунан кэпсээтэхпинэ ардыран мин кылгас эмиэ кэпсээн аһарабын мин бу Дмитрий Сыромятников кэпсээбитин курдук бүтэйдээх оскуолатыгар биэһэн аҕыс сыллаахха нулевой класска үөрэнэ киирбит. Онно дьэ үчүгэй баайдыркаан учууталлар. Саҥаспынаан дьэ Мария Петровна Хлопкова кини нулевой кылааһы үөрэтэр. Дьэ онно балана Өктөөп бырааһынньыгын кэнниттэн Майаҕа кэлэ сылдьан таайым хайа бу кыыскыт буквалары билэр эбит дии диэн илдьэ барабын диэн Өктөөп бырааһынньык кэнниттэн тулуупка суулааннар миигин бүтэйдээххэ дьэ барбыттара. Оскуолаҕа үөрэттэрэ. Оскуолаҕа үөрэттэрэ. Ну, били Майа син село оҕото буоламмын нууччалыы иһин чуопчаарар эбиппин. Тыа оҕолоругар тэннээтэххэ дьэ ол дьэ бастыҥ үөрэнээччи буолбутум. Ситиспитим, төһө да ол хойутаан киирдэрбин, ситиһэммин. Ону ойгулаах ырбааҕылаах. Дьэ онно туохха оскуолаҕа, улахан оскуолаҕа наар таһаар этэ миигин. Улахан бу оҕолору кытта буолуохтаах. Дьэ секцияҕа, спортивнай секцияҕа хаамай кыра уҥуохтаах, хаамай кэнниттэн батыһыннара сылдьар, хаамай кыра уҥуохтаах уолу кытта били парнай туохтары упражнениелар эрчиллээбит. Таайым була дьибилиспен сүүрэн, оо, наһаа үчүгэй көддүм. Күрэхтэһиигэ бастакы кэлиэхтээҕин билэбин. Ону миигин маҕаһыыҥҥа дьэ барар. Уонна оччолорго компот мынык абрикос атлаһар. Онтон дьэ спортсмен киһи сүүрэн иһэн витаминнээх суох иһиэхтээх, иһин дии суох хантан кэлиэхтэй. Онтон уулуу-уулуу плягаҕа куттан дьэ барар. Компотун була эн сиэ диир. Оны велосипед кып-кылап маннык чохой тутаахтаах маннык эриллибит тутаахтаах велосипедтээх. Онтугатын дьэ сотор да сотор суйар да сотор туохтан туох аттаах суйда итак кып-кылап мен көрдөхпүнэ. Онтугатын сүгэ-сүгэ стадионҥа барар уонна бастакы Оо, дьону Чүүйэ диэки үһүөрэлэр. Майаттан Чүүйэҕэ дылы 5 километр. Ону 10 километр эргийэн кэлэллэр эбит. Онно бастакын иһэллэр диэли көрбүтүм таайым иһэр. Оо, дьэ, суолу туораатым. Кини киниэхэ киһиргээн Ол түргэнэ диибин дьэ кэрэл хос гына түстэ. Велосипед анныгар киирэ сырыттым. Ол буор хочуһутугар туран баран дьэ куоппуппун өйдүүбүн. Куттанаммын. Таайбытым мөҕүллэм. Хас уохта диэн мөхпөтөҕө. Бастакы кэлбит киһиэхэ велосипедка киирэн биэрэбин ол. Үөрбүт омуҥҥар диэ. Оҕо үөрбүт туоҕугар буллаҕа. Үөрбүт омуҥмар аха. Оччолортон нештатный корреспондент, фотограф Бэлэм буол диэн хаһыат баара өйдүүгүт да. Үчүгэй да үчүгэй. Ити бэлэм буол хаһыат туох бар уруһуйдарын хара тууһунан, кыһыл тууһунан уруһуйдуур этэ. Ол уруһуйдаан баран дьоһотору туру почтаны ыытар этэ. Бэргэн диэн наһаа үчүгэй ол хаһыат геройдаах этэ, уолчаан. Дьэ ол ол тугу үлэлии сылдьара, бу уол дьэ оннук гына сылдьара, хайыһардыы сылдьара, бартын уруһуйдуур этэ. Бартын ону харахпынан көрөр этим быллаа дии. Дьэ онно ол почтанан ыытар. Почта кэлэрин хаамай кэтэһээччи мин этим. Бэлэм буолга аһаамай дьэ героинялара мин этим уонна эдьиийим Биэрискэ этэ. Дьэ биһи хааскыларбын түһэрэ-түһэрэ мин дьэ чоппууска олорон аһата сылдьарым мин букварьбын тута биэстээх эрэ кыһы үөрэх халбытта оскуола албытта били нулевой класска ол иһин оскуоланы 15 сааспар бүтэрбитим баай оскуолатын. Ону букварь ааҕа олоробун, хайардыы сылдьарбын, ол хааскылар барта бааллар бэлэм буол историятыгар барта киирэн сылдьаллар. Эдьиийим Биэрискэ эмиэ биэстээх биэрискэ диэн этэ. Оҕо сааһыҥ сырдык түгэннэрин Оннук. хаалларбыт эбит историяҕа. Оччотооҕу олимпийскай чемпионнар хаатыскалара элбэх да элбэх этэ. Уонна хаатыска наһаа үчүгдүк түһэрэ буолан дьэ фото будук хопполоох этэ маннык мотоцикл туга хаата. Ону будук хаптан кэбиһэр таҥаһынан улахан баа араа хаптан кэһэр иһирдьэ киирэр онно ботугуру ботугуру туохтуур хаацка бэчээттиир. Бонтон хаацкаларын наһаа чидик олох каллиграфическай бочердаах да таас истиэкэлэ маннык уура-уура дьэ ол олимпийскай туох бар оччотооҕу тустууктар оччотооҕу спортсменнар хайырдьыттары бартын бэчээттиир этэ. Үчүйдүк да үчүг ааттары уруйар этэ маннык хэпте. Ханнык көрүҥүн иҥин оннук гына бэчээттиир этэ. Хэп аны туран балар дьэ туохтуур этэ. Оскуолаҕа ити кэпсиибин. Наһаа фантазиялаахтар эбит. Оччолорго ты белка стрелка тибиэн сэтте сыллаахха көттөҕө дии. Онтон туран дьэ оннук спутник көтөр дии дьэ түүнүн таһааран ону маны көрдөрөр этэ. Көрү көтөн ааһарын онноор көрдөрөр этэ биэхэ кыра оҕолорго уонна школаҕа хаҥа дьылга көтөн таххар ракета оҥорбута. Уон туоток будук көтөн таххар уонна кылабачыгас битик эргиэ шарика сиэккэни быдык туохтар бааллар дии быдык шариктар. Килеттен оҥоһуллубут. Ону бартын бэйэтэ кирийдээн оҥорор этэ. Үчүгэй үчүгэй оонньуу турар. Ону бу ханаатаха дьэ оскуола ону мин кыра начальник класска үөрэнэр буоллаҕым дии. Улахан класстарга дьэ барар. Ону миэхэ ырыы үөрэтэр. Дьэ мин Сергучева Сонябын дьэ нулевой класска үөрэнэбин дии ыстаҥалыы-ыстаҥалыы скакалкалатар. Хоһоон үөрэтэ-үөрэтэ мелодия айа-айа биир оннук толотторор этэ. Онто туран сааһын булана хайыһарды барабыт. Дьэ ол бардахпытына булана это эм маннан һырыт диир. Чугас ыраах баайалаастарга барабыт. Ким була оны буркайын хаалара. Туозапкалаах винтовкалаах буолар, дьон тотунан буолара туллук бөҕөтүн өлөрөн аҕалар эбит. Ол өлөрөн аҕалан баран дьэ саҥаспынан иккиэн дьэ букунаһы букуна күлэ-күлэ ыраастыыллар, онно буһараллар. Күөстэрим миискэтэ баппат. Оны ыалы бедраҕа буһараллар эптэ. Ол буһаран баран минньигэс да минньигэс. Онон сийэ сатаан баран аны интернат оҕолоругар биэдэрэтин тутан онно баран сиэтэрин өйдүүбүн. Сиэтэн тиийэн. Итинник аҕыннахха кэпсээн элбэх элбэх да элбэх. Дьэ уонна сыал ыттары үөрэтэр этэ. Спортивный пистолета кэлин уже кэлин улаатан баран туохтуу сылдьан бэйэтэ мишень бөҕө оҥорор этэ туох бар саа араас көрүҥүнэн барытын ыттарар этэ. Бу кыра оҕолор диэбэккэ, уонна спортивнай пистолетин хаамай ытарбын өйдүүбүн. Ол кэлин улаатан барыты күрэхтэһиилэргэ кыайар этим ээ, эр дьоннору кыайар этим. Нуорбабын толорор этим уонна ону о отличная стойка диэбитэ биирдэ биир подполковник. Полковник киһитэ. Ой, ону була мин кто кто учил диэбитэ. О, дьэ, мой дядя Индия Иннокентий Тихонович Васильев диэн гордый баатык онтуймун кэпсээбитин Оннук этэ. Уонна туран хаамай ити оо дьуруһуйдуур этэ. Хайнын хин бит тиийэр этим. Кинилэргэ ону олана иккис ийэлээх аҕам курдук буолла бастакы учууталым буолла Мария, Мария Петровна. Дьэ туох оччотооҕу члены правительства 37 туту таҕыс киһи портреттэрэ маннык эптэ. Олору будук түһэрэн ылан баланы же жүз будук ячейка сетка оҥорон баттын баттын клеткали клеткали холст оҥортур. Рамалар оҥортур. Ол рамалар хон бааманык метр метртен Ордук рамалар. Улахан баа картыналар. Дьэ онтугатын буллана ол раматын кубиктарын тахар рамалары оҥортур, ол кубиктары мин оонньуубут. Ити бэтейдээх оскуотугар үчүй полисадник курдук сааттаах этилэр. Онтугалары били хатыҥ чараҥ. Ол быыга сөрүүҥҥэ, онно хайынын олорон эрэ туохтуур, уруһуйдуур. Аны хостардар, төһөлөөх элбэх материал барар буолуо эбитэ. Аны ол биэдэрэҕэ булланы кириэ оргут-оргут онтугатын бу кэпкэтит туохтаах, киистэлээх. Ол буолла гурун туурар. Ол гурун туурар, бастакы слойун уурар, иккиһин уурар, үсүһүн уурар. Дьонно ми көмөлөһөччү, дьоми улааттахпына таайым курдук худуһунньук буолуом диибин эптэ. Аны туран маасла красканан уруһуйдуур. Төһөлөөх элбэх краска, төһөлөөх элбэх материал буолуой. Кини уруһуйдаабыта элбэх-элбэх буолар этэ. Бүгүн биһиэхэ Иннокентий Тихонович өссө биир үөрэнээччитэ, дьабыылга үөрэппит уһуйбут киһитэ Петр Березкин, тустууга СССР спордун маастара, ис дьыала министерствотын бэтэрээнэ кэлэн олорор. Петр Максимович, дьэ, эн учууталыҥ эйиэхэ хабыдыалын туһунан тугу кэпсиэххин эбий? О, дьэ, инники кэпсээбиттэр курдук Иннокентий Тихонович биһиэхэ 67 сыллаахха дьабылга Ол иннинэ биһиэхэ улахан физрук да суоҕа этэ. Онон дьэ физрук кэлбит, кэргэнэ завуч үһү диэн Быкаай дэриэбинэ дьэ кэпсээн-ипсээн үллэрэҥнэтии кинилэр кэлэллэрин бараллара барыта били этэргэ диэри туох буолар телевизор суоҕа телевизор курдук бүтүннүү көрө истэ олороллор. Дьэ киһибит кэлэр барар ытыы баҕайы киһи. Онно сылдьан дьэ дьону кытта уже билсэн-көрсөн ахан туохтаан эн-мин дьэһэн кэпсэтэр туох баар ханна балыктаах ирдэрэ, ханна кустаах ирдэрин уже билэн онно кинилэр иннилэринэ тиийэн бултаан, алтаа балыктаан. Биһи оскуолабыт аҕыс кылаастаах. Иньээнэн ол бүтэрэр сылым этэ. Онно кэлэн баран дьэ ол пластиковай хайыһар диэн биһи буолла ону ойууга эрэ көрөр буоллахпыт. Хайыһар бэргэһэтэ диэн эмиэ биир дефицит быһыылааҕа. Уонна били туох бачыыҥка үрдүнэн кэтэр кедра. Дьэ ону тобуга таххабыт искерабыт таһынан кэтэммит. Хаар түһэрин кытта биһигини хайыһарга туруоран дьэ суол тэллэрэн. Дьэ онно биһи кылаастан как раз биэс этибит. Ол кини талан ылбыт оҕолоро. Черчение уруога уонна физкультура уруога хаамай бүтэһик туохтуулар. Аны биһини ыыталаам Чэ биһи ол онно уһуккуну уһа эрийдэри ол биэстээҕи үстээх километр биэстээх километры дьэ сүүрдэ үүрэттэ. Оннук Ол кинигэлэрин кытта аны дьэ киһи барыта оҕолор бары били туох сорохто көрө таарыйа, сорохто хатааһылыы таарыйа оскуола ыһыыра диэн баар этэ. Ол бүтүннүү айас үнтү килэрийэн. Аны дьэ ол маннык мас туруорама эрийэ-буруйа сүүрдэн уонна аҥаар атахпытынан түһэр этэ. Өссө диэ. Аха. Онно дьэ ол аҥардас ол хыырын эрэ туохтааһын диэн буолбатах, охтобакка түһээһин диэн буолбатах. Ким ыраах барарынан дьэ ол ону дьэ инерциятын ылаҥҥын били туохтур үөһэттэн дьэ үүрэ кэлэҥҥин анньынаҥҥын уонна аҥаар атаххын өрө көтөҕөн кэбиһэҕин. Арай биирдэ оннук түһэн бараммыт дьиэлээн иһэммин биир Павлов диэн соседым баар. Эмэн Павлов. Кэтэһэн турар арымыын. Да, Бүөккэ, мин бүгүн куһумуска биир кыһылы үүттэрдим дии. Ол буону кэлэннэ көрөн олороннор оҕонньоттор аны уксаллар эбит. Ким онно ыраах тиийэ Онтон дьэ онно гынаммыт биһиги күһүн уонна хаас традиция ол чыаппаралары кытта Чурапчы чыаппаралары кытта такаммыт күрэхтэһэр этибит. Эбэтэр кинилэр киирэллэр. Ону биһиэхэ киирдилэр. Ээ, былакаап бөҕөтө, туох бөҕөтө, плазок игин бөҕөтө, финиш, старт диэн дьэ урук бичик бөҕөтө. Аны сыыр үрдэ бүтүннүү дьэ дэриэбинэ кэлэн көрөн олорор ким бүтэ үрдэ ким натуаҕа дьэ. Көрүдүөс бөҕөтө дьэ кэпсэтии сэти дьэ аны хаһыы-ыһыы бөҕөтө. Онтон дьэ барбыта ол бу кыайыыларбыт. Уже аҕыс кылаастаахтарга онно бастааммыт оройуоҥҥа. 6 сыл устата хобуруччу бу дьабылларга, это хайыһарга. Аны хайыһарга буллаана оскуола аайы хүттээх күстээх хайыһардьытта. Бу холобура Дмитрий Васильевич. Аны төҥүлүлэргэ Поповтар, Анатолий Пуранабыс. Хас оскуола аайы барта туох күстээх хайыһардьыттар туохтар этте. Ол ону ол 6 сылы быһа индикеттит тиэханабыс биһини туохтаан кыайан. Аны ол ити Бөтүрүөп бириэһэ диэн онно эмиэ баар хопкостар кэннэрэ. Инньэ дьэ отой дьабыллар хайар дүгэр диэбиккэ хайар дүө буола түстүбүт. Эппиттэрэ курдук кыыһырар диэни билбэ. Мэниктии буоллахпыт иһин аны ол буойаары гыннаҕына үлүбээй. Мээнэ-мээнэ дии. Бүттүбүт она. Она онон бүттэ. Балыҥка киһитэ. Дьэ уонна оо талаана диэн отта. Оскуолаҕа хаҥа дьылга ол учууталларбытын уруһуйдаабыт эптэ. Оруһунна дьэ. Дьэ ол ону истэстэлэр аны дьэ кэлэннэр ол школа елкатын көрөөччү эмээхиттээр, оҕонньоттоор. Уонна дьэ сиан сыыта. Элбэх баҕа киһи олороллор аны дьэ. Макка дьэ. Ону сөҕүү махтайыы дьэ. Инникети тиэхэнэ сонно хүүрэ сылдьан дьэ ааһан маннык толкуйдуу да барбат уонна барылары кыайа дьолаа дьэ сөҕүү махтайыы. Уһуруйарын быһыытынан туоҕа плакаттара игиннэр уһуруйара оһуобай буочара оһуобай 76 сыллаахха арамааны уонна кинигини көссүһүннэрэ таҕаара сылдьыбыта ол дьабылга ол улахан дьыала буолла дьэ ону туохтаах кэпсэтиэххэ кэпсэтиэххэ наада дьону эргэхсийии бөҕө буолла аны ол туохтан Магадаантан Ленинградтар Магадаантан сүүрэн иһэллэрин икки нууччаны тутан таххан эмиэ кэпсэт көссүһүннэрэн эргэхсийии бөҕөтө бөҕө буоллаа диэттэ. Инньэ биһи дьабыллар да манна бу дьабыл кэрэ эйгэтигэр диэн бу кинигэҕэ кини туһунан үрдээх истинник ахтаннар, махтананнар. Дьабылга биһиэхэ бу туох диэн Маннык киһилээх этэ. Маннык киһилээх этэ диэн киэн туттан турар. Онтон буоллаҕына бу Иннокентий Тихонович бу спорт Манчаары дойдутугар диэн буоллаҕына Кыайыы 55 сылыгар уонна Мэҥэ Хаҥалас 70 сааһыгар таһаарбыт кинигэтэ. Онно буоллаҕына бу Иннокентий Тихонович суруйуута барыта дьэ былыргы күүстээх нэһилиэктэринэн суруйда. Ол хайа нэһилиэккэ хайдах күүстээх киһи ким диэн баарыттан хаҕалаан Барылар. Уонна аха уонна хаҕалааһыныгар буоллаҕына бу семейнай династиялар диэн ону им барытын киллэрэн туран эптэ. Манна хаатыскалара туохтара бөҕөтө баар. Инньээнэн үрдээх төгүрүччү талааннаах киһи. Кырдьык дьэ, бу Иннокентий Тихонович бэйэтин кэнниттэн хаалларбыт саамай улахан нэһилиэстибэтэ кини тэрийбит спорт албан аата диэн түмэлэ буолар. Ол туһунан кини сиэн балта Яна Иванова кэпсиэҕэ. Бу түмэл буоллаҕына дьабылга бастаан тэриллибитэ. Онно буоллаҕына оттон эмиэ били ити Петр Максимович эппитин курдук киһи бөҕөтө бары кыттан даже Сыромятников кытта кэлин көмөлөһөн уонна хатыска гин бөтөх бэчээттэнэн чэ короче үлэ бөҕөтө этэ. Онтон буоллаҕына туохха мин буолла балтыбынаан Кемалыын оччолорго арыы улахан оҕолор буоллахпыт. Ону дьэ Кема биһикки олох туох да үлэ бөҕө хаартыска хаартыска бэчээттээһинэ бөҕө аны буолла били былыргы глянцеватель диэн баар ити итийэр онно дьэ сыһыар да сыһыар ыл да ыл аны уокка иһиппиккин диэн мөҕүллэҕи ай кыйык оннук аны булан ол эргин дьиэни биэрбиттэр эргэ интернат муннугар ол онно буоллаҕына ол дьиэни дьэ потологун кырааскалаатым сайыны быһа аны була били маннык эргэ дьиэ буолан били хайдан хаалбыт сөп бүтүннүү ону буоллаҕына уруһуй киистэтинэн бирэмээн маннык иһигэр уга-уга кырааскалыыгын Ус сайын быһа кырааскалаатым. Онтон аны муостабыт Муостабытын буола биһиэни буолан баран эмиэ риэхэбэй була. Хаахымат дуобат доскатын курдук оҥордубут. Дээни иҥи иҥэ дьэ уруһуйдаат уруһуйдаат таттатат. Оннук саҕаламмыта онтон Билигин Майаҕа баар. Билигин Майаҕа баар. Манчаары спорт комплекска онно иккис этажка олох үчүгэйдик тутан туруораллар. Ор биһи Майа дьабылтан кэлэригэр буола кини тыһыынчаттан так икчэ икки тыһыынча курдук быһыт икки тыһыынча хэттэ үс тоҕус үс тут баар диэбитэ экспонат баар диэбитэ. Билигин булана кыайан аахпаппын диир мин олох аахпакка сылдьабын диэбитэ. Ким онтон основной хаамай оннуттан бу сыаналаах туохтара буоллаҕына бу биэһин үс сыллаахха бу дигинин переходящий кубок эбит республика киэнэ онно туох бас үстеп үс сыл подряд бастааннар мэҥэлэр ылбыттар биэһин үс сыллаахха бу ону булана ол иннинээҕи сылларга булана ким Иннокентий Тихонович бэйэтэ баар эбит үһү кыттыбыт онтон уже армия бархаппыт ол кэнниттэн бу тарбаза аалбыт музейга бу кэнники уже туохтуурун саҕана бу музейга биэрбин музейга ол кини буоллаҕына тарбазам кубога диэн ааттаах бу уонна буоллаҕына бу биллэр спортсменнар киэннэрэ медаллар бааллар бу Александр Тихонов диэн биатлонист улаханнык биллэр киһи хас да сыл олимпиада чемпиона уонна буоллаҕына бу Тимир Пинигин киэнэ баар Ураабыттан төрүттээх киһи бу соҕуруу баран парусный спордунан дьарыгыран баран чемпион Олимпийских игр 60 сыллаах Рим Италияга. Майаҕа наһаа элбэх хаартыска баар, үөһэнэн алларан истиэнэнэн бүүс бүтүннүү ыйанан тураллар, онтон дьэ бу үчүгэйдэрэ диэммин арый талан аҕаллым. Бу Иннокентий Тихонович бэйэтэ түһэрбит. Тихонович бэйэтэ түһэрбит хаартыскалара. Бу араһа республиканский күрэхтэһии быһыылаах. Наһаа үчүгэйдэ олох. Мэҥэлэр буолбатах. Биэтэккэ хүүрэн кэлбит спортсменнар хирэйдэрэ харахтара. Олох тэбистен кытыкка. Бу фотоаппараттаах этэ кини. Зенит фотоаппараттаах. Уонна буолла бу манныктар баалар бу Аркадий Михайлович Алексеев ыстанан иһэр хаартыската баар. Олох көтөн иһэр курдук. Олох көтөн иһэр курдук. Элбэх спортсмен бар буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына бу оннук баар бу. Бу манна буола бу Дмитрий Васильевич Сыромятников баскетболга баскетболу сылдьаллар. Бу манна буола бу ким олорор дии? Алексей Березкин. Березкин, аа. Тыккыдьаас билин сүүһүн ааспыт киһи. Сүүһүн аастыбат да? Сүүһүн ааһан. Республика бочуоттаах олохтоох буолла. Оннук. Наһаа үчүгэй хаартыскалар диэло. Историческай Аны буоллаҕына бу ким? Бу буоллаҕына ким эбит? Бу Аркадий Михайлович Алексей быраата. Володя да. Аха бас маннык туохха станыыга бастыы сылдьыбыт Эмиэ олох оһуобайдык туппутчу мамианы. Оһуобайдык олох түһэрбиттэр. Аны буола биликини республикаҕа иһин онно-манна хаартыскаларын ыыталыыр эбит конкурска. Бу республикаҕа бастаабыт хаартыска. Отчут кадамаһыт. Бу оттообут отчут бүтүннүү от сыата буола бүтэйдээх киһитэ бут Олгуоста боростой. Бүтэйдээх киһитэ. Бу үчүгэй бай хаартыска эмиэ. Бастыан бастаабыт эбит. Азия кааскалар. Бу буоллаҕына Уус Алдан бу ким Түүлээххэ баар Арбын диэн күөл балыга бит. Бу кысчаан билигин олох ыал бу бэйэтэ уже улахан киһи. Вералын састыы. Шура, Шура да. Шура Вералын састыы. Шура. Нөмөһө да Нөмөһө ха биһи төрүппүт. Бу сүүһүн ааһан бары сүүһүн бааһын. Сүүс иккитигэр өлбүтэ бу. Сүүйэ киһини. Оҕуруотчут бастыҥа этэ Баһылайап диэн бу таайдара буоллаҕа дуу, ээ абаҕалара буоллаҕа дуу. Бу Даайа диэн табаҕа эмээхин этэ. Дария Гаврильевна Аргунова диэн бүтэйдээх төрдө биһиэхэ Бойулаҕа иппээннэргэ олорбута. Сыырага эммэҕэ мыллахпат. Саахыры соһар. Арбин Гаврильевич Аргунов диэн аатырбыт сылгыһыт эдьиийэ. Итиччэ күөрэгэй Исландия олорор. Онно оҕолору дьэ биһигини түһэртээн ахан биэрэр этэ. Дьэ бу бу биһиги. Бу мин иһдьэбит. Бу бу балтым Кема. Бу буола Чупрова Шура диэн. Ол Михаил Михайлович эдьиийэ. Бу бойуолаҕа түспүппүт дии. Бойуолаҕа түспүт. Бойуолаҕа түспүт. 64 сыл ити. Уопсайынан ити ити эдэр эрдэх эдэр эрдэхтэринэ били бириэмэтэ быһылаах хаартыска бастаан кэлбит быһылаах онно дьэ самый передовой ыччаттар дьарыгырбыттар быһылаах онно дьэ Софья быһыкке самый фотомоделлэр буолла. Тымайык. Оннук эбит. Онно көннөрү төбүле туруортаан түһэрбэт эбит интириэһинэ оҕустук. Аха, бартан нугу бартан Хаһайдьалларын. Раз дикти көстүлен бартан. Ола деттен жарытаммыт. Олох худуоһунньук хараҕынан көрөн Олох түһэрэр. худуоһунньук Худуоһунньук була бэйэтэ. Бу үчүгэй баайы хаһыаттара, анар бу туохха мэҥэ оройуоннааҕы спорт урожай душо советын председателинэн үлэлии сылдьан бэйэтэ хаһыаты маннык оҥорор эбит. Дьулуур. Дьулуруйар диэн. Дьулуруйар диэн. Дьулуур диэн. Дьулуруйар диэн. Буочары үчүгэйин дии. Бу маны аан бастаан биэһэн аҕыс тыллаах биһи тиийэммит саҥа дьылга маннык таһаарбыт. Уонна ити оскуола бастыҥ үөрэнээччи спортсмен тыыс спортун уруһуйдаан дьэ. Онно бары баарбыт. Уонна барыта хоһоонноох бэйэтэ. Ити ухон уһун дуһун хаһыатын дьулуруйар диэн. Бу маннык таблицалары кинилэри дьэ оҥорон оҥорор дьаайа дайа. Тема биһикки дьэ манныктары оҥордоҥор. Аны дуобаттыыллар, ону дуобат тугун тэтирээти маны аҥардаан баран дьэ дуобат тугун оҥороҕун. Онно дьэ кинилэр хайдах хаампыттарын барыта сурунан иһэллэр. Иннокентий Тихонович аны туран байанайдаах булчут уонна сорсуннаах сонордьут эбитти. Ол туһунан бииргэ бултаабыт доҕоро Михаил Егоров билиһиннэриэҕэ. Ийэм Мария Федоровна Хлопкова уонна Иннокентий Тихонович кэргэнэ Мария Петровна Охлопкова иккиэн аҕас балыстыы Уус Алдан оройуонун Бээрийэ Тандыгы диэн үрэҕин кыргыттара. Биэһэн сэттэ сыллаахха тэҥҥэ сыһа кэргэн тахсаннар кийиит буолан Мэҥэҕэ сүктэн кэлэн олохторун барытын оттон онно олорбут дьоннор. Иннокентий Тихонович уонна мин аҕам бэйэлэрэ кэпсээннэринэн түөрдүөнү сыллартан эрдэ эрдэттэн билсэр дьон бииргэ бу төрөөбүт кэриэтэ кыргыттары кэргэннэнэннэр онтон ыла олох чугас бодоруһаннар саллар саастарын тухары эр киһилии дьэ дьиҥнээх табаарыстаспыт олох ыкса доҕордоспут дьоннор буолаллар. 96 сыллаахха мин аҕам олохтон барыар диэри ити кинилэр сибээстэритэ үйэ аҥарын кэриҥэ олох ыкса табаарыстаспыт дьоннор буолаллар. Онон оттон биһиги оҕолор эмиэ тэҥҥэ кэриэтэ бары төрөөбүт дьоммут. Мин олох быыкаа эрдэхпиттэн киһини өйдөөбөт эрдэхпиттэн ото бу Мария Петровнаны эдьиийбин уонна Иннокентий Тихоновиһы кытары бодоруһан улааппыт киһи буоллаҕым. Саамай бодоруспуппут ити этэргэ курдук Иннокентий Тихонович спортсмен эрэ буолбатах, учуутал эрэ буолбатах. Кини эмиэ бэйэтин свободнай бириэмэтин үрдээх туһалаахтык, көдьүүстээхтик уонна дьаха интэриэһинэйдик атаарар, хатаан сынньанар, бултуур-алтыыр улахан дьоҕурдаах киһи этэ. Кини оттон сүрүннээн балык, кус куобах булдугар. Хотя атын даҕаны булкалка кини үрдээх байанайдаах киһи буолуохтаах эбит. Кэпсээннэринэн мин билэбин, түбэспиппин түбэспит түбэлтэлэрбинэн даҕаны. Ол гынан баран били бириэмэтэ суоҕунан эҥин туохтаан итиннэ олус үлүһүйбэккэ бу бэтэрээ оҕус көрүҥнэринэн дьарыктаммыт диэн. Аны киниэнэ булда даҕаны чисто спортивнай. Балыксыт быһыытынан тиийэн биһиги курдук илимин быраҕан баран Хасыҥҥытыгар кэлэн көрөр киһи буолбатах. Уонча илими үтэн баран, ол түүнү быһа оймоон, төттөрү-таары хаамылаан, балыгын олох тута ылан иһэр киһи, түүннэри утуйбакка, куска буоллаҕына арый эдэр кыанар сылдьан, наар атаҕынан сылдьан үксүн кэрийэн бултуурун сөбүлүүр киһи, куобах туһунан этэ да барбаккын. Кэлин сылларга то сааһыран баран кини биһиги киниттэн миэхэ тиксибит одинарка Планета 2 диэн матасыыкылынан дьэ үксүн кэрийэн кустуур этибит. Ону мин ити уончалаах хааспыттан оттон сааны уже туттарар буолуохтарыттан быһа хаамай бодоруһан бултаспыт киһим оттон Иннокентий Тихонович буолар. Кини булка үрдээх мындыр киһи. Таһақалыы олоҕугар барытыгар даҕаны эбитэ буолу булдугар эмиэ. Ол туһунан биһиэхэ элбэҕи кэпсээтэҕэ такайдаҕа үөрэттээх димин кини били наукатан ааспыт киһи буолабын диэбиккэ диэри орто баайы булчут буолан билиҥҥэ диэри бултуу сылдьабын. Холобура кини ону бэйэтэ эрэ дьоҥҥо эрэ кэпсии сылдьыбат хаһыаттарга игин алдьахайын таһааттарар этэ. Мин бүгүн биир бу хаһыаты илдьэ кэллим бу Сахаада хаһыат 98 сыллааҕы муус устар отут күннээҕи нүөмэрэ. Бу иннигэр ааптарскай бэйэтэ төбөтүгэр илии баттаан бэйэтин личнэй бэчээтин ууран мин дьоммор бэлэхтээбит хаһыата. Манна бу кыракый-кыракый лоскуйдарынан киһи хайдах бултуохтааҕын туһунан сүрдээх үчүгэйдик мындыр баҕайытык сүбэлиир. Холобура, олох үөмээйитэ суох сиргэ киһи хайдах куска үөмэн киириэхтээҕин, онно күн уотун туһанан күн диэки өттүттэн хайаан да үөмэн киириэхтээҕин туһунан иҥин манна онтон да атын мындыр сүбэлэр сүрдээх үчүгэйдик урулла сылдьаллар. Хаһыакка билигин да тахсара буоллар хаҕалааччы кусчуттарга билигин наһаа сыаналаах үбэлэр илдьаллар бу. Оннук тон булчут киһи хаамай кэпсэнэрэ оттон өлгөмнүк бултуйбута туохтаабыта буоллаҕа дии. Тиэхинэбис малыйыы да баара буолуо гынан баран булт буолан бар араастаах буолла. Сүрдээх холлоҥноох булду балыгы улаа кирдиһэн туран хайаан да булан тэйэр киһи этэ. Ордук чорботон бэлиэтээн бэйэтэ ахтарынан куска дьэ холобура төһө бултуйбуккуну диэн ыйытарбар кини кэпсээн турар бу как раз дьабылга үлэлии сылдьан боростуой икки уостаах хаанан күһүн куска биир үүккэ киирэн ол саатынан уон көҕөнү ытан хаалларбытын ордук чорботон бэлиэтиир этэ. Биһигини кытары сылдьан биһиги дойдубутугар Бойуолаҕа биһиги сүүрбэ биир үөрдээх андыттан олох күөрэтэн 19-ун түһэрэн турабыт. Эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Ити хаамай ити бэлиэтэнэр түгэннэр. Балыгы буоллаҕына то кини олох өлгөмнүк балыктыыр киһи хойут олох бу уже кырдьан сааһыран баран Мэҥэ биир ытык күөлүгэр Бэрдьигэстээххэ балыктаан оттон майаны бүтүннүү 200 сайыны быһа аһаппытын мин өйдүүбүн. Түмүгэр ол хаччытынан УАЗик бортовой массыына ылбыта билигин да тэлгэһэтигэр турар. Онон балык туохтаан массыыналар арааһа ахсааннаах буолу. Өссө чорботон бэлиэтиибин мин билигин ол түбэлтэттэн соҕотох тыыннаах туоһу хаалбыт киһи ити мааҕын бу Софья Иннокентьевна ахтар Маргорин диэн малокалибернай Тозовка буддьатынан эстэр спортивнай бэстилиэтинэн биһигини кытары хайын оттоһо сылдьан отоо диэн быыкаайгалааска тайаҥа уулларан турар. Мин сааспар отом араас булчут дьоннортон ыйыталаһа сатаатым бэстилиэтинэн тайаҥа бултаабыт киһи баар дуо диэн. Ким даҕаны пока өлөрбүтүм диэн өлөрбүтэ диэн кэпсиирин истэ иликпин. Араха оҕотох түбэлтэ быһылаах. Оннук отон барытыгар бары дьэ кини кэдик уникальнай киһи Бултуу даҕаны сылдьан, көннөрү сынньана да сылдьан наһаа эриэккэс чэпчэки майгылаах наар көр күлүү дьээбэ оба олох бу табаарыстара билэллэр кинилэр били мунньуһуннулар даҕаны дьэ бэйэлэрэ этэллэр диэри суйата аҕаланар оннук наһаа үчүгэйдик холобура бэйэтин сынньалаҥын эмиэ атаарар ураты дьоҕурдаах туохтаах киһи 2001 сыллаахха ыарыйдаҕа дии Онтон даҕаны бу муус устарга Минскэй матасыгылынан миин кытары дойдубар тахсыһаары матасыгылын оҥостон саатын сэбин тэринэн баран хомойуох иһин ыалдьан хаалбыта. Онуоха диэри дьэ биһиги бииргэ олох алтыһа өлдьүппүт. Ити аҕам олохтон барбытын кэнниттэн төһө да 5 сыл аастар биһигиттэн арахсыбакка биһиги дойдубутун бу табаҕа биир ытык кэрэ сирин Бойуоланы иккис дойду оҥостон наар куһугар, балыгыгар, куобаҕыгар сүрүннээн онно наар бултуур алтыыр этэ. Инникини тиэхэнэбистээххэ мин дьонум тыһаҕас бэлэхтээбиттэр. Онтон ылата сүөһүлэнэн астанан, кыайбат буолуохтарар диэри майаҕа олороннор кинилэр өрүү сүөһүлээх буолаллар этэ. Аны майаҕа оттуур сир ходуһа туох суох. Онон бу арыт кэрэһиннээххэ арыт биһиэхэ тахсаннар оттооннор. Арыт биһи дьоммутугар. Сүөһүлэрин туохтарын иттэллэр. Инньэ гынан оттон от үлэтэ буоллун, биһиэхэ дьэ хоно өрүү хутаннар, алдьахай үчүгэйдик тэринэннэр эмиэ оттууллар, мастыыллар. Бу как раз хаартыска илдьэ кэлбитим мин эмиэ ити Иннокентий Тихонович бэйэтэ түһэрбит хаартыската. Манна бу Мария Петровналыын Иннокентий Тихонович бугул бугуллуу сылдьаллар. От бугуллуу сылдьаллар. Аны ото ол быыһыгар үлэлэрин быыһыгар олох сынньаналларын да умнубат дьоннор. Бу мин аҕабынаан уонна мин ийэм бииргэ төрөөбүт быраата таайым Власий Федоровичтыын утуйаары ытаннар бу палаакка аттыгар Хааттылыы олороллор. Иннокентий Тихонович кыдьык адьакай хөбүлээн туран, те бэйэтэ дууһатынан хөбүлээн туран, отчут. Ордук отохсорун наһаа хөбүлүүр киһитэ. Уонна отуур ким үчүгэйдик оҥосторунан, ким ыраастык охсорунан дьэ дьоннору бу үлэһиттэрин туохтарын наһаа сыаналыыр этэ. Мин абаҕам Алексей Никифорович Егоров диэн колхуоһунай тутуу бэтэрээн улахан үлэһит киһи дьону мээнэ хайҕаабат киһи баар этэ. Кырдьаҕас киһи. Ол киһи Иннокентий Тихоновиһы эрэ кини оттуурун, мастыырын, кини оту охсорун дьэ чорботон туран өрүү хайгыыр, бэлиэтиир буолар этэ. Иннокентий Тихонович оттон оройуон даҕаны күрүөйдэригэр иҥнэрэр кыттар быһылаах этэ. Сэттэ чугаһаан баран, оройуоҥҥа от охсутан күүлэйгэ ветераннарга чемпионнаан турар. Оны ветераннар биэн төнүө. Оны кини бастаан турар. Аймак быһыытынан, табаарыс доҕор быһыытынан биһиги аймаккара буолбатах, бары даҕаны аймактарыгар хүрдээх болҕомтолоох, эриэккэс олох бэйэтэ эмиэ бэйэтин тугуттан баайыттан бэрсэ сылдьар киһи наһаа истиҥ киһи этэ. Ол курдук оттон бу биһиэхэ Бойуолаҕа ол сайылаабытын кэнниттэн биһи дойдубутун сөбүлээн дьонун-сэргэтин сирин-уотун бу аймахтарын ааттаталаан туран сыалай 11 лиискэ бу бэйэтин үчүгэй кэм буочарына хоруйбут поэма курдук хоһооно баар. Поэма ыалай. Ону бу чистай рукопиһын мин дьоннор махтыйыптара бу ууруна сылдьалларын хоруйан бу бүгүн көрдөрө аҕаллым. Бу 63 сыллаах диэн даатан бэйэтэ бэлиэтээбит. Оннук уонна бу 81 сыллаахха табаарыһа доҕоро мин аҕам Егор Михаил Павлович Бочуот знага орден ылбыта. Онно бу куоракка үөрэнэ сылдьан специально бу тэтэрээт лииһин икки өттүгэр үчүгэй баҕайы буочарынан эҕэрдэ ыытар. Ордеҥҥынан. Оһоонунан. Оһоонунан. Итинник кини туга манан эрэ бүппэт. Мин ити просто элбэхтэн бу биирдии экземпляры бу дьоҥҥо көрдөрөөрү. Иннокентий Тихонович, Мария Петровна бэйэлэрэ үс оҕолоохтор, үс сиэннээхтэр, үс хос сиэннээхтэр. Иннокентий Тихонович манна эмиэ чуолкай диэххэ. Оҕолор бары үрдээх үчүгэйдик олороллор, итиһиилээх дьоннор. Оҕолор уже сааһырдылар. Кыргыттар Кема, Анна предпринимателлэр. Кеша эмиэ араас дьарыктарынан дьарыктаммыта, билигин хомойуох иһин доруобуйатынан ыалдьан олорор. Эһэтин хоһоонньутун батан бу эмиэ хоһоон хуруйарга, упсанан айар үлэҕэ чугас кини сиэнэ кэлэн олорор Аман Уйгу. Биһи туох эһээбит бу эппиттерин курдук спортсмен, то фотограф, художник эрэ буолбакка өссө биир ситэри туох арыллыбатах биир дьарыктаах диэххэ Хөп, оннугата булаана бу туох хаһан суруйута болар. Аны бу кини улаана тыһынча 962 сыллаахха Дьокуускайга бу туох саха тылын салаатыгар үөрэнэ сылдьыбыт Ол ол үөрэнэр сылларыгар ити туох сэргэлээх уоттара диэн туох суруйуу кууруһугар сылдьыбыт эбит. Ол үөрэнэ сылдьан саха суруйааччыларынан дьахайдык били сөбүлээн үөрэтэр ааҕар эбит. Онно кини хамай сөбүлээн ааҕар суруйааччыта Әлле эбит. Били Серафим Кулачков. Онно ону таһынан ол суруйааччылары кытары эмиэ даҕаны билсэр эбит. Манна холобур бу биир хаатыската бар. Манна улаана Амма аччыгыйа, онно Иннокентий Эртюков буоланнар бултух дьаллара бар. Онно то бастакы то хоһоонун 12 хастааҕар суруйбут эбит. Ондугата бу сэрии буолла, силлиэ буолла, сиирэ-халты хапсыы буолла. Хааннаах ыстыык хара дьайы хайа аста, хаанын ыста. Ааттаах бомба аргы ньиэмэһи ибили көттө, иинин булларда. Сидьиҥ үөҥҥэ эккэ түстэ, эрэйдэттэ диэн. Бу уо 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 икки хастааҕар суруйбут адьахай бытта. Вот, уонна улаҕана Икки Аха. Эрио, эри. Урон эри хаалан буллары. Хоһоонноро аахпыт диэн хоо. Баһам. Бу кинигэҕэ бахасар бар диэттэрэ. Бу кинигэ алтыонтан тахха тухасыра ата элбэх булады. Каханнару үксүн то доҕотторугар үөлээннэхтэригэр анаан хориэребит. Били туох туохтин буоллар эҕэрдэтэ эгин үксэ барта хоһоонунан буолар эбит. Улуу тренер Коркинга суруйбута бар, онно буллаҕына бу ким спортсмен мелодист Аркадий Алексеевка эмиэ суруйбута бар. Онно бу холуур чэмэ бири ааҕан иһитиннэрим. Аркадий атара олуга аарыма бур тайах хардыыта. Кыыраппыт дискетин салгына кууһурар музыка долгуна диэбит. Буоллаҕына 6 сылаахха хоруллубут. Энниктер элбэх. Анабыллара дие. Били Барсары спортсменнарга бараларыгар бар. Спорт музейын түрүгэр игин элбэх күүс сыра береме баранар болуктах. Ол онно ити мин бэйэм санаабар күүстээх өйөбүл буолбут биһиги эбээбит кини кэргэнэ Мария Петровна Охлопкова болуо. Ол кини саһан дьиэтин тухары эмиэ туох учууталлаабыта, завучтаабыта, сүрдээх муударай киһитэ. Оттон мин хоһоон суруйааччы диэн буолбакка та ырыа тылын суруйааччы диэн буоларым болу. Урут урут диэн болу да. Үксүн оскуолаҕа сылдьан суруйар этим. Ити ый суола диэн туох бар. Урок бөлөх. Ол онно бас гитара оонньуубун, уонна ол бөлөх ырыаларын тылларын мин суруйабын. Холор 2-тыһыынча сыллаахха мин кимминий диэн ырыабыт Уйбаан Уххан анал бирииһин ылан турардаах. Спортка эмиэ то кэккэ ситиһиилэрдээхпин. Туокки бокса көрүҥэр туохха Россия спордун мастерыгар туох кандидаппын. Онно боксаҕа ити 2019 сыллаахха Аммаҕа ыытыллыбыт спартакиадаҕа иккис буолан турардаахпын эмиэ. Онон бу улууспар эмиэ копилкалаахпын диэх. Эн уолуҥ ыллыыр ырыата бу социальнай ситимнэргэ үрдээх түргэнник тарҕаммыта. Ити ырыа туһунан кылгастык кэпсээрэ. Ити ырыа дьиҥ-дьиҥэр то нагай омуктар ырыалара. Онно буллаҕына ким диэм Арсланбек Султанбеков диэн то композитор бар. Ол кини ырыата. Ону буллаҕына ити то түүр омуктар бары дьэ сөбүлээннэр бэйэлэрин тылларыгар тылбаастаан ыллаабыттар этэ. Ол ону мин истэн бараммын маны сахалыыга тылбаастаан көрдөххө диэн мин хайаптым. Тылбаастаан көрбүтүм, онтукам тэһин таллыбыт быһалаах өс омук тылынан ыллыр. Казахты, сахалы онно то нагайды. Бүгүҥҥү биһиги кэрэ кэпсээммит сэдэх киһи туһунан буолла. Айымньылаах учуутал, дэгиттэр спортсмен, талааннаах фотограф, уруһуйдьут, хоһоонньут, Саха сиригэр спорт албан аата диэн түмэли бастакыннан төрүттээбит киһи Иннокентий Тихонович Васильев туһунан буолла. Үтүө киһи аата умнуллубат, кини сырдык ыраас аата кини удьуордарыгар салҕанар. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.